Kolanda feo. Makita ka dito ang video na itinatay akalding iti pasyat ti barangay Kayapa lagang ilang abra. Nagka nga binumlad ko na masakit. Agaro pa na 7 di bigat kalman, iti mo lang nakita ni Manong Albert di itinatay akalding. Mapan ko mag-treasure, ngam naklaat lang yan iti nakita na. Magnakita ti adak ita, at kalding nga nakita ito yung kwa, di adak ita. Hindi nakita di duwad ta. Apay, tatay sa mo di kalding nga dagito, panagladaw da nga makiingan ko na, di nasikgak. Ay sus, tatay da mo payson. Di siya din, ito, sinapanag dayan ti likudan ti pumpon na, ado mo ti kibalangtad dayon. Kung damo mo kasano dahi jay, bimsog di tsandan. Amin. Ada pay angot dante banda alaon na di kalman. Ada angot da nga talaga. So, anya patapat tayo, anya patay dagi jay. Ita tidak amun sir. O mapabot iti sa kapuluket do akalding iti rumumar nakita nga natay kada ito yung lugar ano sa dino ada iti nakita kada ita nga diso. Dito so magmanupay iti nga kalding nakita kada dito yung lugar dito nga diso. Ita ken pakaramanan iti likod kada ito garami. Kuna ni kagawad Albert Castillo iso natin nagpatreser ken mangtaltalon iti lugar. Ti makunak asar ke kaasi at kaya kin kalding ta nung may sa kumamot hanak ko mapapasulon ta itoy mo yan ti kwa ti ta yan ti punpun ko tinakatayan nagay kalding sapay kumatahan nga siyak ti papasulon da ta basta imbaga namot ang pagpinitan da damot ituyon ko hindi nakitak mas mabuto nga painata ada karnero kami sir tamo ko dapat karnero na tayo. Na-report da ito iti barangay nga mawanti ng claim nga kintaraken. Awamot ti mga amin sir, awamot ti pan mang claim ti kuwada sir kalding. So, kasano namayan nyo nga ro din disposition na? Ni Kapitan Sir, ti nagkuhan nakisarita kami kasanungon min siyempre nagbuyok nito sa adumot nga siyempre naipakala mi amin. Talaga nga kuha talaga may kali talaga. Ngum adumot ti may nangala. Sayang kun nadamot pay. May basari di barangay at dati ordinansa sa di panakipawil lagi di bulos sa kalding ken posible nga agbulta ti akintaraken. Kung ati provincial veterinarian at na posibilidad at nasa bidungan dagiti kalding. Lukas kagamin nga madanga ada grupo nga animal or kalding and for that matter nga matay tikit kita midta kad possibility iti poisoning ti number 1 ta no kasta ket kay nasawon adda possible nga na-ingest da nga nagigiddan or nakainom da ti danom nga possible nga da chemicals na nga nag-cause the death da nga halos sa gigiddan. It would be different no sarita tayo kuma talaga yung kimbagi kat adda na panpansin na saksakit the previous days then adamot dagiti posibilidad nga sakit nga suspetsahan tayo nga cause the death nga napaspas like kaslat ta area ko mga pabaka kat DJ anthrax carry that is one possible nga disease nga kwamat lang ken adapay mo kita duma black leg kakasjay kada amin jay sir ti possibility no kasta nga gulpe nga matmatayan ti alaga. Inpasingked na asan na natalged a kanen dagiti natay akalding gabadasan nga mono nya ti rason ti nakatayanda ken sana dimbalan ti nasaya ta panakaparti. Iti ko general surveillance to vet. Awamet tin report nga graira sakit dagiti taraken akalding amang itunda ti dagos a panakatayda. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.